سلام. Hello, hello. اي لا، شوية ناقص اكثر. كأنك الصورة؟ اي نفس السترة لابس. إيه. Go inside then. اريد اجرب شي. قاعد تسمعون واني حاطه ولا لا؟ Yeah, like you feel it, like it's gonna be like scary to see again. It's just like that awkwardness of like, I don't know what to say to you. You really don't know what to say to me. Like, do I ignore you? Do I speak to you? Do I like, yeah. And then like how you like obviously like. هاي قاعدة ورا، هاي قاعد تلغي هواي. تلغي تلغي تلغي، ما تسكت. Just like 2 seconds, and then we'll sort this, and then we'll come back and we'll be fine. Normal. Yeah. But yeah, that's where I'm like, from this side of me. دخنة. Yeah, that's the problem. Yeah. Do you not Yeah. I don't make it eye contact with me. I swear to God, I'm crazy. I swear to God. Hello. Like, we can, yeah. Maybe like some. صار بالفيزا ما قبلوها. I just like every time she sees our, I'm like, please. I'm so surprised at that. Did she make up her own calls? Yeah. Yeah, حلو. شاكو ماكو. I'm honestly like, yeah, I'm honestly surprised that like she's lasted like that long. مصطفى Usually within the first month. بس انت سديت مالتك انا فتحت. شو السالفة؟ So rude and disrespectful. Yeah. So, I mean, yeah. I mean, she could have, but Show your outfit. مو راويتكم قبل شوي. Like, no victim blaming, but like, girl, sometimes I was like, oh my God, yeah. Like it's just like a came down and the whole Disappointed. It was because I was always on the same fucking shift as that woman. شكرا, thank you, thank you, thank you, thank you. شلون سموك؟ أنا ما أدخن. When you said quite a bit, I thought like آسف. Nothing amazing wrong. Yeah. It's actually insane. It was just like صاعدكم صداع؟ لا ايش صاعد؟ There's actually no need though. ما راح يقبلوها. ما اعرف شو اسوي. شعري حلو هيك، نفس الشيء كل يوم اسوي هيك، تقولوا مو حلو، تقولوا نقصه. Yeah, he's got your back. Monday, Tuesday, Thursday. تعرفون اني من البارحة ما نايم. He has been. He just sees what's going on. من كنت بالليل لهسه ما نايم. هاي ليش طالع هيك وجهي؟ كأني مريض. I don't know how, but he knows. He knows. Yeah. So real. ليش ما نمت؟ لأن من نزلت من live بقالي تقريبا ساعة ولازم اقعد، فقلت ماكو داعي انا. No live time. ما اعرف والله، انا اوصل للبيت ب 12 او ليفربول ب 12، بعدين ارجع للبيت يجوز اموت من ارجع للبيت، والله يجوز اليوم كله انام باكر. حمزة، شو اسمك؟ اسمي حمزة. Are you from Manchester? No, I'm from Liverpool. Scouser. What is he doing? What is he planning? Go sleep for 2 days. وإذا نام يومين يجوز بعد ما تابع عليه. شو تقولون؟ أنا هم قاعد دوخني والله. Yeah, he's getting rid of the boys. He's like, I can't be having this drama. And you know what? Julie's probably screwing the lesbians as well. He's like, I don't trust her. I don't trust her. Getting rid. I got rid of two هاي عمرها It caused too much trouble. 13 14 سنة تحكي على أولاد. ايش عندك بالأولاد؟ He's like, okay, I get it. ايش عندك؟ Which of these ما أعرف. get rid of them? We're doing it. I ما أعرف والله. همزين ما يفتهموا علي. Oh my God. Do you know what? Yeah, he's really come down on us. Yeah. عندي صداع والله، مو صداع بس شوفوا عيوني مطفي. Look at that. Oh my God. Your comments are so horrible. ايش قاعد يقولون؟ Do you not have moderators? عندي اثنين. 11 months working with this man. واحدة منهم مسافرة والثانية ما أعرف، اليوم هاي أول مرة مو موجودة. I just thought it was a little old man thing. See, do you know Oh, you what? don't understand Arabic? How do you understand Arabic? That was it. But I just never. What are you doing in my life? You don't understand Arabic. Like, he's literally like, he's all. Serious though. Do you know what I mean? Like, he's just You like are so shy. cute. Thank you. شكرا. I kid, honestly, so good. Oh my God. No. Palm يعني راجل يده؟ There's okay. والله انتو كارثة. No, and I didn't see anyone else, so real. I'm just the wrong side. You make your choice, okay, and then for your cut off. بس حلو شعري اليوم والله، اليوم مسويه، حاط product وكل شيء. You don't have to. You want people to say love. حمزة، can you read Arabic؟ لا. That's great. Do you know what? I was going to I saw Chantal the other week in Limelight. We were in there for like the first time in like 3 years to do like a little, it was like Chapel Road Appreciation Night. It's like 3 آه، هاي اسبوع راح احلق. Like it actually made me so angry. اسوي حلاق shape up. That is straight hair body. يجوز شوية اقصر منه، ما اعرف. I mean, do you know what? It works for some people. It just Oh my God, get no one's attacking you. I'm just saying, like, how did you end up here? حمزة، شلون علي؟ I mean, حمادي. oh, you, أول شيء like, هو اسمه علي الحمادي، مو علي حمادي. وثاني شيء شنو ثاني شيء؟ زين علي. الحمد لله زين. I had this one friend. And سوي الشغل مالتك like, you've got to, like, you've got to be dating. ومالت ال moderator. انت سألتني قلت سوي لي moderator، شو ما قاعد تسوي لي؟ Oh, no. Huh? Really? Like, okay, like, yeah, I would You like, won't apply again؟ ما أعرف. It's like, she's beautiful and she's amazing. We're still best friends. ما أعرف. Yeah. No. I don't know. But like, I feel like it didn't help. يجوز بعد ما اروح امريكا. For Valentine's Day, we were in Rome, like Blazer fresh, thank you. It was a school trip, and it just fell on Valentine's Day. And so I posted a photo. There was like seven. شلون متحمل هاي؟ I posted a photo just kind of like, والله اريد اضربها راسي، بس حرام ما يصير. هو هذا المكان مالت الناس، يعني يجون يحجون، شو اسوي؟ I know that I'm actually gay. There's something fun about being mistaken for being gay for some person. You know you're not. And it's like, okay, I'm that type or that type. Some of these comments are straight up Google Translate. Well, you can't speak Arabic, so you're behind everyone. Yeah, it's like, are we either siblings? People do. حمزة وين؟ أنا قاعد بقهوة. مصطفى ببغداد؟ وين لقيتوا هاي السالفة؟ That's a whole other. I promise you. سالفة؟ أنا أصلا ما I don't know how you would دماغي ما قاعد يشتغل. والله. Can you say نبأ؟ نبأ؟ نبأ. Was looking fresh, fam. How many girls do you talk to? Zero. اقص شعري، اقص شعرك مصطفى، شو تقول؟ امريكا هم already ما قبلوني. Liar. شنو كذاب؟ شوف، انا ما عندي. الحكي ويا البنات ما استفاد شي منها. No حبيبي، thank you، عفوا، شو استفاد منها؟ يعني شو تطلع منها؟ هسه انا كنت برا، انت قلتوا لي ادخل جوا ما نسمعك، هسه دخل. جوا قالوا لي اطلع. اسمي منار. My champ, come on bro. My brother. Where's that place in Belfast? Hamza, you look so cute, thank you. Appreciate that. Because the place is very noisy. لعد شنو اطلع بالشارع بالهواء؟ And the next bus is not until 9:25. No, girl, I'm done. Where's that place in Belfast? It's fine. I can either. تجي العراق الشهر الجاي؟ لا ما اعرف والله. لا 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 لا. لأن المشكلة هسه أني already ما قاعد يقبلوني، فإذا أروح العراق بعد أنساها هاي مالت أمريكا. They won't agree on anything. No, it's fine. See, it's fine. Where's George? It's literally just the bus. جورج بالشغل. لا هسه خلص الشغل بس تليفونه انباق. Trains are fine. I can get one like Did you film the Q&A already? No. I'm filming it this week hopefully. باردة برا ايه. هاي ليش قاعد جوا. Hamza, give me supervision to control the bad comments. Tia, that's your job. What are you doing? Hamza, say Malak. No, don't say that. I believe you'll be the best. Inshallah. ايش قاعد تشرب قهوة؟ من العمارة والديوانية. Yes. Yes. هسه أحسن؟ جو المي مو شوفوا. أني من أتمرن أعرف هواي، فداخل جوا بالسماعة. هاي ليش كان جو المي؟ لأن هو صدق لي مي. Yeah. No, for real. I got my money card and then I just put download the TransLink app. Like I'm like, wait, I get your online tickets. هسه شنو أشيلهن لو أعوفهن؟ السماعة. And then I just like go on the headphones and like show my. أشيلهن؟ أشيلهن؟ You're officially a driver. Yeah, literally. Like, here's my certificate. Here's a photo of my. شيل. Wait. Really crazy. Without. Like, such love bitch, such love. I don't know you got such a lover. Yeah, you have my name. Such a lover. Yeah, actually, you're my name. You should go to that other. هاي شلون قابلية عندها؟ يجوز منها الباكر ما تخلصها حكي. حمزاوي رجع للبيت، اذا اقدر ارجع للبيت اروح. طيارتي ب 11. حطيهن نعال. No, my son. Everyone's always like, oh my god, get a car, it's cheaper. And what fucking world that it's not for a car? Yeah, like it's more convenient for sure. It's not cheaper. مصطفى اجا شنو؟ Yeah. ايش قاعد تسوي؟ تلغي، قاعدة وتلغي. Real. But like I love free pocket. That's the most important. بس يصير مكان ثاني اقعد بيه اروح والله. With who? ويا صديقتها، ما اعرف من هي. Yeah, like I used to have to wait like 5 minutes for yeah anyway, so Your reaction always makes me laugh. أنا بس قاعد أقول like every 2 fucking seconds. قاعد أقول الشيء احنا كلنا قاعد نفكر به. I love that. How was that? Are you gonna try and go America again? I don't know. مو يجوز، مو هسه، يجوز السنة الجاي إذا ما يصير هسه. Yeah. Sorry I'm late. Yeah. I love that. You wait until 11. اي لازم انتظر. حمزة. We thought would still be good. نعست اي، هاي ليش قاعد اشرب قهوة على مود ما اغفى. Good. I had to see not thought and like all that sort of stuff. Literally, did I ask for a pot? بيش الساعة؟ راح تصير ب7. I got my special opinions. Like we بالامريكا لا، يا ريت تصير بالامريكا. Oh my God, okay. Fucking, oh, let's move on from there. Where am I going? Internet. Oh, I love that. That's so fun. طبعا مصطفى warning على شنو؟ Oh, I don't do shit like that. صور. Are you gonna go uni in the UK? Yeah. Don't know. Yeah. شوفوا اليوم تبقى كافي، لا يجوز بعد شوية اقوم اطلع اروح للمطار. هسه ربع. That's like a cultural experience. Yeah. So, like, why would you do that? شنو يعني you were there playing for me? Yeah. And like, Oh my God. He knew what he was doing with that. Like, he was like, I'm this close. Why is everyone acting like you're some celebrity? Okay, then I guess you're abusive. Like, what else do you What's the issue? Not be abusive. That can't be all you've got. Yeah. You know what I hate, yeah? I hate haters. Why do you have to be negative? I do some like recordings and while I watch the movie. And then I see my real, I do realize I decide. Really do. I don't mind. خلي اقول لكم السؤال مال. He's got, yeah. I got it. ليش I'm gonna اكثرية الناس، مو بس العراقيين، بس اكو هواي من العراقيين، الشيء الوحيد يحبون يسووه يحجون على الناس؟ ليش؟ Yeah, literally, like it's just like ما اعرف، يعني فشي غريب والله. ليش؟ You probs talk about people too. Come on. No, I don't. I don't. يعني شنو استفادوا منه؟ Bad people؟ ليش bad people؟ هم ليش bad؟ Yeah. Like it just seems like a little bit like يعني منو؟ Are you about like walking to my house? يعني انا اقول هذا مو خوش ناس. واني منو اقول هذا مو خوش ناس؟ Don't break that shit. خل اني يصير خوش ناس، وها هي، وكل واحد يسوي هيك وكل واحد يسوي خوش ناس. We used to have in my old flat like two people, two dogs, and I would have We are all flawed, exactly. And I was like, DNA. نحكي على الناس who hate اي شيء، ما اعرف ليش يحكون على الناس، واني لازم اجره على مود اني احس اني احسن من الناس. بس اذا واحد يركز على نفسه كلنا نصعد. ليش واحد يجر على الثاني؟ I just want to know who these ناس are. Yeah. It's like actually the most Okay, I'm just not going to respond to that. There's like you alcohol, you're like Because you're not getting the point. Didn't think your Arabic was actually good. Hey, bro. I'm different. People just don't know. Next Martin Luther King. يحجون عليك هاي؟ منو يحكي عليك؟ يغارون. ماكو أحد أحسن من الثاني. صح. ويز فوفو بالبيت. من بداية اي والله اني من بداية هذني الراقص ما كان يعني ببالي شيء هيجي، كان ضايج و ردت اقوي العربي مالتي، وها هي بعدين بدأت. Your language has improved, I know. كنت احكي ويا امي اليوم، يعني ما قلت اي كلام بالانجليزي، يعني صار لي هواي ما اني هيك يعني احكي وياها، وقلت لها شوفي يعني شلون واحد من يحكي هواي شو يصير. شلون تعلمت عربي؟ من البيت، أهلي. هو أني already عرفت، يعني أعرف شلون أحكي عربي، بس ما كنت أحكي هواي، بس ويا أهلي. بس هسه كل يوم قاعد أحكي وياكم ويا مصطفى ما أدري شنو، فيعني أكيد صرت يعني أقوى باللغة. منو يحكي عربي أحسن؟ ما يعني علاوي هو أحسن مني. بس انا هسه صرت يعني زين، يجوز انا صار احسن منه. فمصطفى شكرا حبيبي على التمرين مالت اللغة العراقي، مو العربي. حمزة تقرأ عربي؟ لا ما اقرأ. Can you put your YouTube, my YouTube channel مال القناة مالتي بال bio بالانستغرام؟ At school they bully him. They bully who? أبوك يلعب؟ لا كلشي ما يلعب. قبل يجوز، بس أبوي كلش قوي، يعني إذا هسه يعني مو حقيقة أكيد، بس إذا أنا وأبوي تعاركنا يجوز يفلش وجهي. كلش قوي، بس يعني هو رجال، يعني بعدني شاب، يعني اي يعني كبيرة واروح الجيم واشيل حديد وما ادري شنو، بس القوة مالت الرجال فشي ثاني. الأب العراقي قوي. اي. Sorry, no worries. Alright, no worries. They're closing in 10 minutes. هاي أول مرة يعني واحد شافني أسوي ال live مالتي. يجوز عبالها مخبط. زين. I drew you on Insta, mentioned you, but قد بقى هسه بس خلاص عملنا 2 seconds. هذا ايش قاعد يحكي؟ وين انت؟ ما اعرف وين. شوف خلاويكم، هاي الحياة ببريطانيا. بس انا مو بليفربول، بس يعني نفس الشيء. يعني شوفوا الجو، كان راح تمطر بس ازرق هنا ومغوش من هناك. يعني شنو الجو هاي؟ But the Balenci's on today. وهسه قامت تمطر. هاي قالت عزلوا، طلعت تحكي عربي. قامت تمطر. Okay، انا هسه مكان غلط. هاي مالت المراية. وين اروح؟ You wanna see the outfit? It's the outfit. نشوف هاي شنو. هاي مال حديقة. Your fit. Nice one. هذا الأكل. شوفوا. راح اقول لكم فد شي. شوفوا هذني كلهن الاشياء المجمدات. لا شو هذا المحل كل شي ما بيه، زبالة. Oh, wait. هذا الشامبو أنا استخدمه بس يعني I used to. It fell off a little bit now, like exit. لازم اروح منه. Yes, boss, how are you? خلي أسأل سؤال. Chocolate or sweets? Where's the sweets? Chocolate or sweets? Chocolate or sweets? Chocolate. Do you like Drake? Yeah. Chocolate, chocolate, chocolate. Chocolate. Both. You can only pick one. Sweets. أنا قاعد أطلع من الداخل. من الداخل. لأن ما دبرت. أطلع من الإكزit. Gummy bears, chocolate. Yeah, give it come back here. شنو هاي؟ ندخل منه. What are you saying, bro? Huh? From Dublin. Nah, I'm from Liverpool, me, bro. Nice one, bro. You good? How long are you here for? Just today, bro. Today? Yeah. Is that why you look lost? What? Nah, yeah. So I've been killing time for my flight, and then I'm You came here today? Yeah. You're going back today? Yeah, tonight. What the fuck? What for? What do you do? I had a visa appointment for the US, so I had to go to the embassy here. How's Liverpool? I heard Liverpool? Liverpool is unreal. Yeah. Is it? Yeah. Belfast dead. Nah, you know what? It reminds me of Liverpool a little bit. It's just dead. Just dead. There's no one here. But like it looks the same. You know what I mean? I like your hair. What do you do, bro? Nice one, bro. Thank Man, I'm from here. I'm dead, man. Just walking about. 5 to 2, job 5 to 2, 5 days a week. Yeah. And rest of my day just chill, free. You. Doing what though? Fuck on, man. Bored. What, looking for things? Yeah. And looking for things. Well, not that. Just walking about, browsing at the shop. Yeah, I'm on a TikTok live right now, bro. That's why I was walking around like a donut, just videoing You myself. get many views. Huh? You get many views. Yeah. It's got like 500, 600 people in there sometimes. Decent that, innit? What's down there? There's bars down there. I'm just trying to show them, innit? Like, what's popping? Hey, can I get out the other way though? Ah, nice one, bro. قال لي ادخل منه. هاي شبيها؟ Did you get your visa? No. Why did you lie about getting 500 views? I've had 500 views on all my recent lives. See, this is what I'm saying. Why do people just love to hate? Stop hating. Stop hating. That's what I'm saying. See, you didn't believe me when I said, hey, get هذول منو الناس؟ منو الناس؟ Hi. There you go. بالج. ال cam ال screen بتاعت مالتي مكسور. Feisty. Mate. La ciudad de Belfast. Y Belfast es el nombre inglés. It took you a while, but we got there. Where's Ali? Ahmad. No, we can't be friends. Don't hate on me and say, "Can we be friends?" Calling me a liar. أنا مو كذاب. Oh my God. احكي كلمة بالانجليزي تقولوا يحكي بعربي. طول مجال مرات لازم يعني بس اطلعها لان ما متعود بس احكي عربي. انا هسه وين قاعد اصلا؟ ما اعرف انا هيجي بس. ماشي. يجوز احوصل. I hate negativity. I hate it, I hate it, I hate it. What kind of side quest do you want? Bro, I'm just about, bro. I'm in Belfast, just about. ليش ما ترجع للبيت؟ بس امشي. Are you landing in Manchester or Liverpool? راجع ليفربول. Where do you live? Liverpool. شوفوا. ليش رجعت؟ ليش عفت أمريكا؟ لأن خلصت من هذا الفريق اللي كنت وياه، ومفروض أدخل للجامعة ألعب وياهم هناك. مفروض أني هناك هسه، بس ما قبلوا الفيزا مالتي أول مرتين، فأجيت هنا اليوم الساعة 7 كانت الطيارة مالتي. اجيت لبلفاست، هي بإيرلندا، Northern Ireland، وجربت مرة ثانية وما قبلوها، فهسه ما أعرف ايش راح يصير. Private jet. I'm not that rich. ليش اكو زبل بقع؟ لأن الناس ببريطانيا يذبون الزبل بقع الزبالة، هو الزبالة قاع. Your brother's a baller though, no? اي يعني اخوي لاعب، فاني عندي فلوس، مو يعني مو نفس الشيء. ليش ما تروح العراق؟ ايش عندي بالعراق؟ شو اسوي؟ هشوفوا wait، راح اسوي لها pause، بس اريد اطلع ال maps على مود اعرف وين اروح اوصل للمطار. 2 seconds. مطار 2 seconds. ال screen protector مالتي مكسور. هاي ليش الكاميرا كأنه هيج. هاي ليش؟ اهلا. تريد؟ انقاطع امريكا. انقاطع حبيبي والله، هذول غير خسروك والله. وين قاعد تمشي؟ شو انا اجي هذا يروح؟ تشيك ال maps على المود اعرف وين نروح. وين شوفنا، سوي لنا جولة بال island مالك. شوف شنو هاي نفس الشارع عندكم ليدل. الله هاي نفس الليدل مالنا. اي هو الليدل نفس الشيء بكل مكان. الله متشابهين. ادخل جوا تشوف الليدل. دخلنا اشترينا عصاير وهيك. يلا خلينا راح يشتري لنا عصاير وهاي. استنيت عليك. مو اني ما عندي فلوس مصطفى، هاي المشكلة. انت ما عندك فلوس شايف اني؟ اللي ها والله انك انت اصلا الخزنة مال العراق كلها يمك. 30 بنس الوحدة. والله good، احنا هنا بيورو، تخيل. الوحدة؟ اي. وين عايشين انتوا؟ بدبي؟ بس ما ادري والله، عندهم بيورو الوحدة. لا، بعد شحن. نسوي لنا جولة بالسوبر ماركت. ذني. شنو هاي؟ المانجو ناشف. ويلي يابا، مانجو ناشف. لا، هاي وحدة تقول صدق ما عنده فلوس لو يتشاقى. ما شاء الله، الله يزيده، عنده فلوس ليوم الفلوس يعيشنا لمدة 10 سنين لقدام. نشاقة نشاقة، ماكو فلوس. المهم نشرت لكم اربع فيديوهات، ثلاث فيديوهات، تفوتون كلها كومنتات، ما يكتب comment من لا comment. وينك؟ دخلني. صورتك وقفت، اقول لك بالليل النت ضعيف، اطلع اطلع، نسيت انه النت ضعيف. اطلع منه؟ ايه اطلع اطلع، النت ضعيف. خل اطلع. يلا مصطفى قال لي ليش نتك ضعيف؟ فين دخل السوبر ماركت؟ بس السوبر ماركت. خلنا نشوف ثلاث فيديوهات. رجع النت؟ ما تفيد. ما تفيد. wait، خليني. ايه اذا اخذ تاكسي هسه اوصل المطار وانتظر لي يجوز 4 ساعات. اي صح. لا يا جماعة الخير، مستر شرطي. شفته بالسيارة؟ هاي السيارة مو مال البوليس. اخبارات. اسمع، يقولون تشبه The Weeknd. اني؟ ما ادري The Weeknd هو شلون شكله يا جماعة الخير. The Weeknd اسود، يعني شلون؟ اسلم واقول لكم نشرت فيديوهات وبس، واسلم على حمزة اقول له توصل بالسلامة. يضحك. قل لك. نعم. انا كابتن، اجيك بالطيارة مالي. اي. اني اي. 而且我是 مقاطعه مو حرام عليك مصطفى. ليش؟ لا الشاف. ليش؟ زين انت تاكل؟ ايش عندي ببين ماكدونالدز؟ حبيبي كابتن مصطفى اذا ما ياكل بماكدونالدز. بس ما يعرف يطير. هذا مو اكل. okay، شوف الامطار اللي عندنا كلها شمسيات ومطايرين. شنو هذا؟ هذا المحقق، محقق كونان. عليك مصطفى. ها؟ راح اجي يمك. يلا تعال. جاي جاي. شوف هسه براس الشارع. يا جماعة، ترى حمزة هناك هناك. شوفوا. نودع، take picture. المصور الخاص مالي. guys، نشرت ثلاث فيديوهات، اكتبوا انتم comment وحركات و like. okay، شوف هذا الحلاق مالي. بركاته بركاته، صلى الله عليه وسلم. يصور شعري. ليش يصوره هو؟ يقول شعرك حلو. منو يقول؟ هو يقول لي شعرك ماكو منه، فخلينا نصوره. يريد يطش بشعري. يلا يا جماعة الخير، يلا حمزة، ارجع على البيت اشحن تليفوني لين بعد قد بيك اشوفكم. شوفوا كيف اشوفكم، بس ما يبين. وقفوا. اصلا ما please صبر، بس اريد اشوف وين. ما اعرف اني وين اروح. قاعد هنا هناك. اي، بعدني قاعد من البارحة والله. داخ، yeah، I'm lost، ضعت.